Boro kulu kaŋ jin gomni te ni se, bora din, a wun ni jine. Danga hay kulu kaŋ ni te a se, ni ga bay kaŋ wallahi nga day no ni jin ka ba ni. Nga day no ni jin ka ba ni. A na ni beerandi, a di ni se, a na ni no, a si hay kulu tamahã ni ga. Ifo se hunkuna kaŋ ni du, ni ga boŋ sara ga? Ifo se hunkuna kaŋ ni du, ni ga dirganay? Ifo se hunkuna kaŋ ni du, ni sinda i muraadu? Naŋ fo ga si ni ma lasaabu wane, i ga a bay ammey ra, i ga du a mo alfagey ra. Alfaga yaŋ go no kaŋ hano kaŋ i sinda, hano kaŋ anduɲɲa mana i bay, hano kaŋ laabey mana i bay, hano kaŋ koyray mana i bay. Han din, boro yaŋ cire no i go Irkoy banda. Boro yaŋ gaakasinay ra no i go Irkoy banda. Ba i ŋwaari noorey, boro yaŋ no g'i no. Boro yaŋ no g'i bankaaray. Boro yaŋ no g'i fu noorey bana. Boro yaŋ no nga no a kala a ma koy. Naŋ fo bora ga te hande marje bora wande si no bumbo. Bora go day, mate no ni ga te ni wando ma ka? Mate no ni ga te ma du hu kalluwey? Mate no ni ga te ma te ya-cine? Kala Irkoy ma fondo feeri bora se. Irkoy ma bora no darza. Irkoy ma anduɲɲa feeri bora se. Wo-din kulu jarrabu no me. A kulu jarrabu no. Ga di hala ni wo adamayze ce kayante no. Wala ni ga dirgan borey kaŋ yaŋ za fi sa'atil usr, sanda lokaco ra. Ni ga hongu i ga, wala ni ga dirganay? Ni g'i beerandi, wala ni g'i kayna? Ni g'i dokkoray, wala ni g'i beerandi? A se no boro kaŋ di boro se, boro sanda waate. Boro kaŋ di boro se, boro kankamo waate. Boro kaŋ di boro se, boro sinda hina. Boro wane ba haamay ma si dirganay. Ni di Irkoy kaŋ boro henna din goy Irkoy se. Irkoy ne, wa kana abuhuma saliha. I baaba manti kala boro henna no. Zankey, i mana ba beeri, i mana ba baaliji, i mana ba tun. Amma Irkoy n'i alzaka betu zama kaŋ se i baaba boro henna no maa ga. Irkoy mana dirgan i baaba goyo. Irkoy mana dirgan i baaba hon goy henna kaŋ i te. I baaba bu, a go laabo cire, amma Irkoy go ga izey betu, ifo se baabo hon i baaba goy henna sabbay se. To, yaadin no boro kaŋ na gomni te ni se, ma hawgay nda bora. Boro kulu kaŋ na gomni te ni se, ni adamayze ce kayante. Ba boro fo ka, ni ma munaficitaray te, ni ma hari fo daŋ wor game, ma si yadda. Zama ni no ga bay may no bu filaana. Ni no ga bay may no boro wo. Ni no ga bay filaana wo. Allahu akbar. Fulaŋey ne, labangal ɲiiwa, gadongal na ton, gattongal wala. I ne tarku nda alzama, teeka go no, amma danka si no. Allahu akbar. Hunkuna amaana kubandiyaŋo kala waani nda waani. Hunkuna amaana toonandiyaŋo, alkawlo toonandiyaŋ, hongu hay kaŋ te ga bisa, hay kaŋ te ga bisa, kala waani nda waani. Manti boro kulu no ga hongu. Amma Irkoy m'iri daŋ borey kaŋ yaŋ ga hongu ra. Irkoy m'iri daŋ borey kaŋ yaŋ n'iri gaakasinay. Irkoy day ma daŋ iri lakkaley ra kaŋ iri baako jinay day no. Baako taji kulu kaŋ iri du, wallahi a si to borey wo. Zama windi wo, manti etaazo hay kaŋ go beene no ni guna bo, guna ga di fondasiyo. Hala fondasiyo boori, hay kaŋ ga tin kulu ga tabbati. Amma da fondasiyo mana boori, a si te day no. To, nga no to da boro gora boori, no nga hin ga salaŋ. Da ni du tabbatiyaŋ, no ni ga hin ga waazu, no ni ga hin ga salaŋ, no ni ga hin ga cawandi. To, borey kaŋ Irkoy n'i gaakasinay, Irkoy gaakasina banda, i na borey gaakasinay, or taalibey, or alfagey, araŋ ma si dirgan hay kaŋ te ga bisa. Irkoy ma di iri se. Irkoy m'iri gaakasinay, Irkoy m'iri batu, iri alman koyne, Irkoy m'i batu, iri taalibey, Irkoy m'i batu, iri alfagey, Irkoy m'i batu, Irkoy m'i faamiyey batu. Haza ma iri bonkoyne, iri jine funay, da borey kaŋ go, i go ga may, Irkoy m'i batu, Irkoy m'i waafakandi. Haza ma indi wa billahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.